Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchv̀ng ma shvngbe svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø̀ tiqtaq gvray mòngkà wedvng í zìlàngré nvng ceng we kv́mnøt tvrà dvng nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø̀ tiqtaq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m taq gvray mòngzv̀ròng laq tuq daq dèni tashìlv́m mvngú nø nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 5 ciq kèní 13 ciq vdùng taqkèní íe. Mòngkà tiqdung vzv̀ng rø̀shìlv́m waí. Yesuí rá angmaq svng, namaq dvhø̀ kèní tiq gǿ nø ang rvmnvng tiq gǿ yv́ng svng yadø̀ng mvlò ngí di nø, jaá ngà svng zidùng vshø̀m chv̀ng èrùmà pwálv́m wani ngà rvmnvng tiq pè tuq ráì we ang svng zílv́m pà gø màvlá mì wa a lò nìnø, angí chø̀m vdùng kèní nà tv̀ngvt nø ngà svng mèbø̀n lu ngà nøng vkvt nø bǿngkà gø gvlaqshaq íe. Ngà cèrè gø ngà nvng tiqdø yøp dáshà nà svng zidùng zílv́m ngà kungshì màshvla èv̀lvtne. Ngàí namaq svng v̄la nìni, nv̀mlat dvgvp ang nø mvkungshì we ínìgø rvmnvng we pèí màna røtnò nìnø, kadø ínìgø ang kungshì nø ràdv́ngte ang svng zíòe wae. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq gvray mòngkà taq angdèò shvraqshìlv́m tvràrì svng mashì nø angdè chø̀m kaq dìra zaqlè gǿ dvpvt cipshì nøtní tiqdá vsvngò chø̀m kaq yadø̀ng rvwèí di nø kà vkok røtnímshì lòng nø angò nøt mvcø̀n vjàng laqyà kèní døngman dø vjú røtshì lòng íe wa vtoshì lú nòe. Pǿì we vnvm chvngma zaqlè ang dvpvt dvsházā røtním dvbvngshìe. Angdè dvpvt màdvdvmshì, angdè chø̀m kaq svng tuq ráì zaqlè gǿ dvpvt màlún màdaq wa dvshá kvmshì røtna we nøt mvcø̀n vjàng laqyà nø gvzà ni shvgùn shvring vpǿ ràìe. Wervt gvray svng kaq nøngmaq vjú røtnímshì lú ngì dvgvp angdèò mapnøt, høpnøt, shǿmnøt, dvshv́ngshì nøt rì svng gol nø gvray svng kaq nv̀mlat tiqtaq mvdø̀ng gv̀l nø dvshá vhǿ mò dvgá vsvng rìí vjú lúnlv́m dvpvt vjú røt dvbvngalv́m rvt gø gvzà vchaknge. Vjú røt we taq vjú røt gǿò dòngnøt mvcø̀n nø gvray svng kaq tuq lúnni vjú røt lùng wa mvcvt nø shǿn shvlae. Gvray svng nvng vtoq vtip dvmvn lòng, gvray svng shvrúng lùng svng lá mvnshì lòng, tiqdá vsvng mvrà chutna lòng, tubø̀m dvbvngshì lòng gø vjú røtshì lòng íe. Vjú røt we taq dawunje vjú røt we mø̀ílv́m kv́mnøtní, cipshì nøtní, nøt mvcø̀n màgwáshì dø màzing dø nøt mvcø̀n tiq góng shvngbe tvleshì nø gvray kaq røtnímshì lúnlv́m gvzà vchaknge wa dang svng shedǿ mì we mòngkà íe. Shvngbeí gvray mòngzv̀r lòng vtoshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà. Eden kulwang vdòng taq Adam Ewa ní svng gvray pè ang wurì pvngvn nø shvt vl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrà ang pòngbàng vdòng taq kø̀mzøp we svng zazè lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnøtní vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zaqbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø. vshø̀m mì taq zø̀ lú ngì, vlø̀m rá mvvl we, rvgaq tø̀m svng dvpvt, chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yà ngà gø, Satan pè yùngkà svng mvpnøt ni vtō yà ngà. Welv́ng rvtø̀ kèní shìwvt mvrà dv̀nzø̀ng nø, Gvray nvng vsvr we vsvng í yà ngì. Pvlacè shìá mì we svng rì dvpvt, shóngnøt mvpè angcè lòngzà pè dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè, angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lú ngì, vlø̀m rá mvvl we, rvgaq tø̀m svng dvpvt, chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa, gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá, dvgvt tvrà mvvl, muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m, chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu íe. Chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu angwà. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we zìlv̀ng rérì nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà dèni tá lúnshìlv́m zìlv̀ng rérì nvng cing we nònggùn zi dvtit tvlē shv̀ngkà taq nø kùngà vnǿn we vdòng kèní nònggùn kv́ng we wa we kà vgo taqkèní tāshìlv́m wàí. Vsvng wa we nø nònggùn kùngà kv́ng mvyǿ we vsvng rì wani íe. Kùngà vnǿne, cǿm vnǿne wa lòng svng kagǿ gø mvshóng wv́mshì we vsvng rì wani í longe. Wervt yalòng nø vsvng rìò vtóng laqyà tiq lòng ku ni íe. Kùngà kv́ng we nø vsvng rì mvdv̀mø gø dvgùng vl we íe. Welòng nø chapdap taqø rvtø̀ yv̀nggùng pv̀nyv̀n v́l lún shvlae wa lv́nshì we ínìgø dvgá tiq tvrà ku vlíng vpo long we íe. Vsvng rì mv́r taq nø kùngà v̄le wa lv́nshì dø gvzà ni nøt mvcø̀n mòngzø̀l dø lv́nshì we ínìgø vsvng rì taqkèní mvyv́ng lúnshì we dòng nøt mvcø̀n tiqtong taq nø vsháí we tvrà rì vl long we gø íe. Satan pèí gø wedø í we tvrà kèní dvløt gvzv̀m we íe. Ang taqkèní mvbǿn daq we tvrà rì kèní èlì nìnø dvløt gvzv̀m we íe. Shvngbe svng vsvng í wá dv́ng lúnshìe wa ku yv́ng dvzv́r cíngshá vlé dvzv́r we íe. Wervt vdè góng vdè kadvgvp gø vchángshì rà we nø vdè góng dòng nøt mvcø̀n taq bø̀n we kùngà vnǿn we tvrà rì svng døngman dø jò we tvrà ku vdè góng vdè vchángshì lúnlv́m tvrà íe. Vsvng wa we kagǿ taq ínìgø angmaq vdèò lvpat taq vkǿn nø vshøp we màshvla we shvrà tiqdang dangcè wa we nø wedøni vl long we íe. Welòng svng vlē mvlú nò we vsvng rì wa íshàe. Téwa welòng kùngà vnǿn we màshvla we dang svng màshì sháì we nvng kadvgvp gø màvtánshàì we íe. Vdè góng vdè gø wedø í we dang svng màshàì nø dvcøp shvnvpshìlv́m tvlē dvgálap svng mv̀ng nøt gv́lshàì we íe. Wervt vdè nònggùn kùngà vnǿn we tvrà kèní kùngà nònggùn kv́ng we lòng svng vtoshì lúnlv́m dvpvt rvt vdèò kùngà vnǿn we tvrà rì svng mvmashì nø vchànglv́m vchak we íe. Téwa nø vdè góng vdè svng mashì mvdaq we íe. Tiq gǿ nvng tiq gǿ gø wedø í we kùngà vnǿn we tvrà rì taq tubùm dvbvngaké shvla we íe. Màshvla we vdè dvpvt shagóng nøt mvcø̀n kùngà vnǿn dvzv́r we nøt mvcø̀n laqyà rì nø vdè tiq gǿ taqkèní wa dvshérshì dvcøpshì rà long we gø íe. Wedø kùngà vnǿn we tvrà rì svng shadømshì we yv́ng kèní dvcøp shvnvp èlú nò we nø téwa kùngà kv́ng we tvrà svng vtoshì shvla we íe. Vdèò toni nøt mvcø̀n laqyà rì kèní shvngshvng wa èvl we nvng vdè góng vdè cingshashì we yv́ng kèní wa vdè lvpat tvrà svng gø vlíng vpo lún we íe wa we dvtit tvlē shv̀ngkà yayv́ng na rwe mòngkà tashìnøng we vnvm chv̀ngrì shvngbe kaq svng oqà. Shvkùngà vrá mì dèní zìlvng lvpat rvgaq dò tvrà rì chvgurì kàngpè ang bv̀nlì taq dvzømshì vpv̀nlv́m rvtø̀rì kàngpè ang dvpvt shvrūngshàì nà zìlvng lvpat nø tiqni dø wa mø̀í tvng màshvla tiqnvng lèvm rvtø̀ svng dèdamò nøt dvshvtshì rá mèpvng nø màmø̀ rá dèní vnvp nvmpø̄ kàngpè angò mø̀rdv̀ng pvnvm vnvp we nvmpø̄cè mvjú vm rvtø̀ laq íshà. Rvtø̀ rì nø v̄le ang bv̀nlì walv́m nø yadø dèdamò dv̀ng mènà dv̀ngke kagø gø bv̀nlì wa mvlønshì angni rì chv̀n vnvn ngv̀m wa yadøng nø tuq daqe nà zìlvng lvpat nø tiqni dø wa mø̀í tvng màshvla tiqnvm lèvm rvtø̀ svng dèdamò nøt dvshvtshì rá mèpvng nø màmø̀ rá dèní vnvp nvmpø̄ kàngpè angò mø̀rdv̀ng pvnvm vnvp we nvmpø̄cè mvjú vm rvtø̀ laq íshà. Rvtø̀ rì nø v̄le ang bv̀nlì walv́m nø yadø dèdamò dv̀ng mènà dv̀ngke kagø gø bv̀nlì wa mvlønshì angni rì chv̀n vnvn ngv̀m wa yadøng nø tuq daqe nà zìlvng lvpat nø tiqni dø wa mø̀í tvng màshvla tiqnvm lèvm rvtø̀ svng dèdamò nøt dvshvtshì rá mèpvng nø màmø̀ rá dèní vnvp nvmpø̄ kàngpè angò mø̀rdv̀ng pvnvm vnvp we nvmpø̄cè mvjú vm rvtø̀ laq íshà. Nà zìlvng lvpat nø tiqni dø wa mø̀í tvng màshvla tiqnvm lèvm rvtø̀ svng dèdamò nøt dvshvtshì rá mèpvng nø màmø̀ rá dèní vnvp nvmpø̄ kàngpè angò mø̀rdv̀ng pvnvm vnvp we nvmpø̄cè mvjú vm rvtø̀ laq íshà. Wekvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvcv̄ngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtøt tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Gálòngò rvnaq we mvtú dvng vshø̀m tut gvray up we vdòng taq tuq bǿì rvt angshv́r vrv̄nglv́m rvt Yesu di daqì we dang Màkó 1 tut 14 ciq kèní 15 ciq svng dvdvm vjv̄nglv́m wàí. Yv̀ngcì taq nø shvngø̀mré go pè í we wáshàbìn Liqò 14 shiqshv̀n mòngzø̀l lúnlv́m dvpvt nvng vkàngpè Yesuò tvlē rì í we shvrúngshú fadàrì shvngbe shvngø̀mrérì svng shvla dø shøl lúnlv́m dvpvt vmè Maria wul taqkèní tiqdvtv́ng vkàngpè Yesu svng røtnímshìlv́m wàí. Vkàngpè Yesuò júrøt kà. Muqlàng taq lap èvl pè nøngmaq gvray, nà bø̀ng svng shànshér dø laq pø̄ laq shaí, nà móngdàn laq tuq daq, muqlàng taq lap nà nøt èí dø rvgaq tø̀m taq gø laq vl daq, ni vrv̄m nøngmaq taq raì we v́mlv́m aqlv́m dèni nøngmaq kaq svng èzi daqsha. Vsvngí nøngmaq kaq svng nàlé vtni we mvràrì nøngmaqí chutnàì pà dø nøngmaq mvràrì svng gø èchutnà daqsha. Dvløt rà yv́ng svng nøngmaq mèshølshà ni mvgvm màshvla we dang vrv̀m kèní shèlut daqsha. Amen. Ave Maria júrøt kà. Ave Maria, jejú nvng dvn èzø̀nge, nà nvng gvray pè v̄le, svmarérì í dv́ngte taq nàí ìshøt ìgv̀n èlú nòe. Nà puqwá vdòng taq vl cv̀mré pè Yesuí gø ìshøt ìgv̀n lú nòe. Shànshér we Maria, gvray angmè, akvt gø shìlv́m rvtø̀ taq gø nøngmaq vléshàì rì dvpvt vjú vrà røtní màshà. Amen. Ave Maria, jejú nvng dvn èzø̀nge, nà nvng gvray pè v̄le, svmarérì í dv́ngte taq nàí ìshøt ìgv̀n èlú nòe. Nà puqwá vdòng taq vl cv̀mré pè Yesuí gø ìshøt ìgv̀n lú nòe. Shànshér we Maria, gvray angmè, akvt gø shìlv́m rvtø̀ taq gø nøngmaq vléshàì rì dvpvt vjú vrà røtní màshà. Amen. Shvgùn zaywà kà. Vpè, angcè pè, shànshér pvlacè gvray kaq shvgùn shvring we laq vl dvr. Nv̀mlat nv̀mpv̀ng kèní vl dø tiqdvchá akvt kèní gø dvciq lvpat shvgùn shvring we laq vl dvr. Amen. O vkàngpè Yesuá, nøngmaq mvràrì svng èchutnàshà, mvrà døngjø̀m kèní nøngmaq kaq svng èchv́ng daqshà, pvlacèrì kaq svng muqlàng móngdàn kaq dègóngàshà, téwa nø nàò dvsházā jejú ràrì svng goa nø èshvla bǿshà. Amen. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàcè tāshìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Dvngta dvdvng mòsò.